Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Кӑркӑссем чӑвашсемпе туслӑ тата ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме хатӗр. Паян ҫакна вӗсем ӗмӗрхи йӑлисемпе ҫирӗплетрӗҫ. Кыргызстан патшалӑх ертӳҫине хан тесе хисеплеҫҫӗ. Пуян ҫынсем ҫеҫ тӗрлӗ кементай сарӑлса тӑракан халат тата шим шӑлавар тӑхӑннӑ. 700 ҫул каяллах ҫапла пулнӑ. Паян вара ҫавӑн пек парнепе Кыргызстан правительствин полномочиллӗ представителӗн пӗрремӗш ҫумӗ Мамасалы Акматов ертсе пыракан делегаци республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне килнӗ. Вӗсем ӑна мӑйӑр варенине парнелерӗҫ. Навруз уявӗнчен юлнӑ вӑл. Ку та хӑйне евӗр йӑла. Тутлӑ ҫак ҫимӗҫе хаклӑ ҫынна ҫеҫ парнелеҫҫӗ. Кыргызстан делегацийӗ Чӑваш Ене ӗнер килнӗ. Республикӑри тӗрлӗ предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Яхтинга ҫитсе чӑвашсен атӑ-пушмакне хакланӑ. Вӑрнарти Август фирма кӑларакан им-ҫампа кӑсӑкланнӑ. Чӑваш Республикинче паха таварсем кӑларнине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малашне тӗрлӗ проектсемпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Жалал-Абад облаҫӗнче пӗр миллион ытла ҫын пурӑнать. Унта 100 ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Нефть, газ, 100 кӑмрӑкӗ кӑларса илекенсем те пур. Машиностроени, электротехника тӑвассипе те лайӑх кӑтартусем. Ҫапах та малашнехи тӗллевсене пурнӑҫлама ытти ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем ҫирӗплетмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, экономика министрӗ Владимир Аврелькин, Шупашкар хула мэрӗ Леонид Черкесов Кыргызстанран килнӗ ӗҫтешӗсемпе пӗрле проектсем сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем икӗ республикӑшӑн та тухӑҫлӑ пулма тивӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Хамӑр патра ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ ытларах сутӑнма пуҫланӑ. Ҫакна паян Альдеевская агрофирма ӗҫченӗсем ҫирӗплетрӗҫ. Вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Чи малтанах Михаил Игнатьев Альдеевская агрофирмӑра пулчӗ. Теплицӑсемпе унти ӗҫпе паллашрӗ. Кунта хӑяр-помидор, ешӗл ҫимӗҫ тата чечек калчи ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӗллехи кантӑкпа хупланӑ теплицӑсен лаптӑкӗ 25 ытла гектар. Пӗлтӗр кунта 10 пине яхӑн тонна пахча ҫимӗҫ туса илнӗ. Кӑҫал ҫак куна пине яхӑн тонна пуҫтарса илнӗ. Ҫак теплицӑра вӑтамран 60 яхӑн ҫын вӑй хурать. Чылайӑшӗ 20-30 ҫул каяллах килнӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи 25 пинпе танлашнӑ. Паян эпир, эсир куратӑр, помидор лартатпӑр. Ҫӗнӗ теплицӑсем, вӗр-ҫӗнӗ теплицӑсем. Ӗнер виҫӗм кун кӑна хута ятӑмӑр ӗнтӗ. Паян калчасене лартатпӑр. Помидор калчи пирӗн ҫитӗнсе карӗ. Вӑхӑтра туса пӗтерме май пулмарӗ ҫак теплицӑсене, мӗншӗн тесен хӗлле строительство ӗҫӗсене хӗлле тумалла пулчӗ. Ҫавӑн пирки кӑштах сроксем тӑсӑлса карӗҫ. Паянхи кун эпир Таганка ятлӑ сорт ку пирӗн помидор. Гавриш фирма, Раҫҫей фирма ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те помидор ӗрчетес ӗҫе хутшӑнчӗ. Паян лартнӑ калчаран ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫимӗҫ илмелле. Хӗллехипе танлаштарсан хӗвел хытӑ хӗртнӗ вӑхӑтра помидорсем хӑвӑртрах ӳсеҫҫӗ, пиҫеҫҫӗ. Хӑяр-помидора ытларах Мускав, Тюмень облаҫӗсене, Екатеринбург, Мускав хулисене ӑсатаҫҫӗ. 15-20 проценчӗ хамӑр патра юлать. Санкцисемпе кризис ку предприятие пырса тивмен, пачах хирӗҫле. Кунти продукцие складра упрама та ӗлкӗреймеҫҫӗ. Вӗсене йӑрансенчен тӳрех лавккасенчи сентресем ҫине кӑлараҫҫӗ. Яланхиллех Михаил Игнатьев предприятире ӗҫлекенсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хурав пачӗ. Малалла Михаил Игнатьев Русгидро филиалне Шупашкар ГЭСне ҫул тытрӗ. Машина залӗнче гидроагрегатсене реконструкцилеҫҫӗ. Ҫак дамбӑсенче Атӑл шывӗ ҫаврӑнса электричество кӑларать. ГЭСра ытларах Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене ҫак хулан кӑткӑс ыйтӑвӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫул-йӗр пахалӑхӗ тивӗҫтерменни, чарӑнусенче саксемсӗр пуҫне урӑх ним те ҫукки, ирхи вӑхӑтра маршрут таксийӗсемпе Шупашкара ҫитме май ҫукки, ача-пӑча сыватмӑшӗсенче тухтӑрсем ҫитменни тата ыттисем те. Пӗрле ӗҫлесен йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме май пулать, терӗ Михаил Игнатьев. Шӑпах ҫакӑн пек тӗлпулусенче тӳре-шара чи кӑткӑс ыйтусем пирки пӗлсе мерӑсем йышӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ҫак кунсенче Федерацин туризм агентстви Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗпе этнопарк валли укҫа уйӑрасси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ. Унта 2018 ҫулччен Раҫҫейре туризм тытӑмне аталантармалли программӑна уҫӑмлатнӑ. Этнопарк валли федераци бюджетӗнчен 250 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫав укҫапа транспорт инфраструктурине хута ярасшӑн. Шупашкара 500 ҫул паркри Амазония этнокомплекса такӑр ҫулпа ҫитме пулӗ. Унсӑр пуҫне сенкер ҫулӑм тата шыв кӗртме укҫа ҫитмелле. Раҫҫейӗн Тӗп банкӗ хӑш-пӗр регионта ОСАГО полисӗн хакне ӳстересшӗн. Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен регионти коэффициент пысӑкланать, 40-60 процента ҫитет. ОСАГО хакӗ халӗ вӑтамран 4000 тенкӗ ҫурӑ. Коэффициента улӑштарсан 8000 тенке ҫитет. Раҫҫейри тӗп банк страхлакан компанисен лимитне ӳстернӗ. Ҫавӑнпа хаксем те ӳснӗ. Страховани компанийӗсем хӑйсен офисӗсене улӑштарма пуҫланӑ. Ҫын йышлӑрах ҫӳрекен вырӑна куҫаҫҫӗ. Ҫапла майпа автомобиль хуҫисем тӗрӗс-тӗкелех хӑйсене кирлӗ полиссем илме пултараҫҫӗ. Ҫак кунсенче йӗрке хуралҫисем ку енӗпе тупӑш тӑвас ӗмӗтлӗ хӗрарӑма тытса чарнӑ. Вӑл суя полиссем сутнӑ. Тутарстанран килнӗ хӗрарӑм Шупашкарти автомобиль пасарӗнче ОСАГОна туянма сӗннӗ. Страховани компанин кантурне кӗмесӗрех вырӑнта икӗ хут йӳнерех илме май пулнӑ. Шырав вӑхӑтӗнче ятарлӑ бланксене тупнӑ. Кӳршӗ регионти тӑватӑ ҫын Чӑваш Енре туяннӑ ОСАГО полисӗ пирки евитленӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралҫисем автомобиль хуҫисене тимлӗ пулма сӗнеҫҫӗ. Сӑвӑма ӳстермелли майсем. Ҫакӑн пек темӑпа Агроинноваци предприятире семинар иртрӗ. Унта зоотехниксемпе хуҫалӑх ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекенсем чи малтанах Мускавран тата Хусантан килнӗ специалистсен лекцийӗсене итлерӗҫ. Ӗне сӗт ытларах антартӑр тесен ӑна тӗрӗс ҫитерни ҫеҫ мар, мӗнле пӑхни те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗҫсене май пур таран ытларах механизацилеме сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех фермӑсене дезинфекцилемелли майсем пирки те калаҫрӗҫ. Выльӑх апачӗ пирки вара калаҫу уйрӑмах хӗрӳ пулчӗ. Ӗнесемпе пӑрусем апата яланах суйласа ҫиеҫҫӗ. Специалистсен тӗп тӗллевӗ вара кун тӑршшӗпе тутлӑхлӑ япаласене пӗр шайра парасси. Кун пек пултӑр тесен мӗн тумалли пирки тӗрлӗ сӗнӳ пулчӗ. Ҫакӑн йышши семинарсем Агроинноваци предприятире тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Вӗсем пирки сайтра пӗлтерӳ вырнаҫтараҫҫӗ, районти ял хуҫалӑх пайӗсене информаци ярса параҫҫӗ. Пирӗн пур ҫакӑнта 30-40 мӗнле организацисем, ҫавсем ҫӗнӗлӗхсене лайӑхрах йышӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пирӗнпе семинарсем участвовать тӑваҫҫӗ е вӗсем эпир ҫакна выставкӑсене тухӑпа вӗсемпе пирӗнпе хутшӑнаҫҫӗ. Анчах ытти хуҫалӑхсем хутшӑнасшӑнах мар. Вӗсем ҫак ҫӗнӗлӗхе пӗлмесӗр хамӑра хамӑр пурӑннипе пӗр малалла каймастпӑр. Ҫавӑн пирки ман шутпа кам ҫакӑнта пӗр играс килет, тепӗр раз килет, вӗсем кама ҫӗнӗлӗхсем килӗшеҫҫӗ, вӗсем килме пуҫлаҫҫӗ. Но ҫакӑнта нумай килет тогда ертӳҫӗсенчен. Вӗсем ҫакӑн пек семинарсене хӑйсен специалист ямалла. Мӗншӗн вӗсем ҫӗнӗлӗх пӗлсе ҫак хӑйне хуҫаран руководителе ыйтма пултараҫҫӗ. Давай ҫак ҫӗнӗлӗхе кӗртетпӗр-ха тесе, ҫакӑн валли ҫакӑн чухлӗ, ҫакӑн чухлӗ, ҫакӑн пек тумалла тесе. Муниципалитетсенче ҫак кунсенче ҫулталӑк учителӗ конкурс иртет. Ҫапла майпа республика тупӑшӑвне хутшӑнакансене палӑртрӗҫ. Шупашкарта кӑҫал 14 вӗрентекен хӑй ӑсталӑхне кӑтартма килӗшнӗ. Жанна Терентьева тӑваттӑмӗш гимназире ют чӗлхесене вӗрентет. Паян вара вӑл 46-мӗш гимназири пиллӗкмӗш классемпе акӑлчан урокне ирттерет. Ҫулталӑк учителӗ конкурс условийӗсемпе килӗшӳллӗн урок умӗн ачасемпе паллашма вӑхӑт ҫук. Ҫавӑнпа та чи малтанах вӗренекенсемпе ӑнлану тата пӗр чӗлхе тупмалла. Ку йывӑрлӑха вӗрентекен ҫӑмӑллӑнах парӑнтарать. Ачасене калаҫӑва хутшӑнтарнӑран, темӑна ӑнлантарнӑ чухне хушма хатӗрсемпе усӑ курнӑран вӗренекенсем учителе куҫран тинкереҫҫӗ. Жюри чи малтанах патшалӑх стандартне пӑхӑннине, урок ҫӗнӗлӗхне, пултарулӑх мелӗсемпе усӑ курнине хак парать. Жанна Терентьева вӑхӑт ҫитмесрен шикленнине пытармасть. Конкурс урокӗ 25 минут ҫеҫ-ҫке. Вӗрентекен шкулта 45 минут ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Паян конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ ҫеҫ-ха. Учительсем уроксӑр пуҫне мастер-класс кӑтартаҫҫӗ. Ыран педагогика канашне тата вӗрентӳ проектне пахалӗҫ. Конкурс йӗркине Раҫҫей тупӑшӑвне шута илсе йӗркеленӗ. Кунта ҫӗнтерекен республикӑри ҫулталӑк учителӗ конкурса хутшӑнӗ. Унта вара чи лайӑх вӗрентекене палӑртса Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме Раҫҫей конкурсне ярӗҫ. Паян тӗнчери чи паллӑ юмахҫӑ Ганс Христиан Андерсен ҫуралнӑ кунӗ. 1967 ҫултанпа унпа пӗрлех пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кӗнекин кунне уявлама йышӑннӑ. Пӗчӗкрен кӗнеке вуласа ӳсмелле, ҫакӑ ҫыннӑн ӑс-тӑн аталанӑвӗн тӗп ҫӑлкуҫӗ. Уява йӗркелекенсем ҫак шухӑша тӗпе хунӑ. Республикӑри ача-пӑча библиотекинче паян чӑн-чӑн уяв. Кӗнеке тата вӗсене вулакансемпе ҫыракансен кунӗ. Ачасем акӑ видеокӗпер урлӑ Белгород писателӗпе Вячеслав Колесникпе паллашрӗҫ. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ май ку тӗлпулу уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Белгород ҫумӗнчи Прохоровкӑра чи пысӑк танк ҫапӑҫӑвӗнчен пӗри пулнӑ. Вячеслав Колесник унти паттӑрсем ҫинчен каласа пачӗ. Евгений Басовпа вара арҫын ачасемпе хӗрачасем куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Чӑваш писателӗ малтанах вӑтаннӑран Инга Понорницкая ятпа пичетленнӗ. пичетленнӗ. Тӗрӗссипе, унӑн кӗнекисене Раҫҫей издательствисем те хаваспах кӑларнӑ. Юлашки вӑхӑтра вулакансем хамӑр ҫӗршыври писательсен хайлавӗсене ытларах килӗштереҫҫӗ-мӗн. Ҫавӑнпа Евгения произведени вӗҫне хӑйӗн ятне ҫырма пуҫланӑ. Писатель шучӗпе, паян ача-пӑча валли интереслӗ, тӗрлӗ жанрлӑ илемлӗ кӗнекесем сахал мар. Анчах вӗсем чылай чухне вулакан патне ҫитеймеҫҫӗ. Шӑпах лайӑх хайлав ачана ӗмӗрлӗхе кӗнекепе туслаштарма пултарать те. Паян, шел те, ун пеккисем йышлах мар. Нелли Капышова вара вулать ҫеҫ мар, ҫырать те. 5 ҫулта чухнех ун пуҫӗнче рифмӑсем ҫуралма пуҫланӑ. 7 ҫултан вӗсене ҫырса пырать вӑл. Сӑвӑ йӗркисем урампа утса пынӑ чухне те ҫуралма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑк поэт аслӑ ӗҫтешӗсенчен сӗнӳ-канаш ыйтма пултарчӗ. Ача-пӑча библиотекинче ҫавнашкал тӗлпулусем кӗнеке кунӗнче ҫеҫ мар, куллен иртеҫҫӗ. Кӑҫал вара литература ҫулталӑкӗ пулнӑ май вӗсем татах та ытларах пулӗҫ. Хыпар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 110 ҫул ҫитет. Чӑваш хаҫачӗн пӗрремӗш номерӗ 1906 ҫулта Хусанта кун ҫути курнӑ. Хыпар издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсем ҫак кунсенче унӑн пӗрремӗш редакторӗн Николай Никольскин вилтӑприйӗ ҫине ҫитсе пуҫ тайрӗҫ. Юбилейпа ҫыхӑннӑ мероприятисен программине ҫапла майпа уҫрӗҫ вӗсем. Хыпарҫӑсем Хусана пысӑк ушкӑнпа кайни сайра пулать. Чи малтанах вӗсем Армасарне ҫитрӗҫ. Кунта хаҫат никӗслевҫине Николай Никольские пытарнӑ. Издательство ҫурчӗн ӗҫченӗсем вӑл чӑваш пичетне пуҫарса янисӗр пуҫне чӑваш историйӗпе культурин еткерлӗхне пухассипе те сахал мар ӗҫленине палӑртрӗҫ. Пурсӑмӑр та сана эпир кунта тӑван ялусем, пирӗн журналистика ветеранӗсем, ҫамрӑксем чӗререн юратса, чӗререн хисеплесе килтӗмӗр. Сан пеккисем, Николай Васильевич, вилмеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн санӑн ырӑ пархатарлӑ ӗҫӳ вӑл ӗмӗр-ӗмӗрех чӑваш халӑхӗ пурӑннӑ чухне пирӗн чӑвашсен чӗремӗрсенче пурӑнӗ. Редакци ӗҫченӗсем унӑн вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Хыпарӑн ҫӗнӗ кӑларӑмне те парнелерӗҫ. Хусан чӑвашӗ Виктор Егоров Николай Никольский пирки ачаранах пӗлнӗ. Республикӑра тухса тӑракан Хӗрлӗ ялав хаҫата вӑл пиллӗкмӗш класра чухне хӑйӗн хайлавӗсене ҫырса янӑ. Халӗ ҫулталӑкне темиҫе хутчен те Никольскин вилтӑприйӗ ҫине килсе ҫӳрет. Тавтапуҫ калама пулать, мӗншӗн ӑна асӑнса ҫакӑн чухлӗ ҫын Чӑваш Енчен килни вӑл ҫав пирӗншӗн кӑмӑллӑ. Ой, садра пахчара сарӑ кайӑк йӑвара, сарӑ кайӑк йӑвара, эсир кунта хӑнара. Хыпарҫӑсене Хусанти халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче кӑмӑллӑн йышӑнчӗҫ. Тутарстан халӑх поэчӗ Ренат Харис хӑнасене хӑйӗн сӑввине вуласа пачӗ. Калаҫу та икӗ халӑх хушшинчи туслӑх, чӗлхесен витӗмӗ пирки пулчӗ. Тутар ҫӗрӗнчен паллӑ чӑвашсем сахал мар тухнӑ. Чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлев та кунта кун ҫути курнӑ. Ҫул ҫӳрев кирек мӗнле ҫынна та туслаштарать. Редакци ушкӑнне пӗр чӑмӑра пухать. Хыпарҫӑсем ҫакӑн пек ушкӑнпа кӑҫал тата Чӗмпӗре ҫитсе килме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Пушкӑртри Ӗпхӗве, Эрӗнпурпа Самар хулисене, чӑвашсем йышлӑ пурӑннӑ тӑрӑхсене кайса килме ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Екатерина Семенова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.